Oi, kawan. Op, yop. Apo kato-kato yang jarang didanga? Jarang didanga. Yo. Cikulu. Ah, cikulu teh. Cikulu tu kelamin laki-laki. Kemaluan. Yo, kemaluan. Oke, terima kasih. Assalamualaikum, Bang. Salam. Apo tu kato yang jarang didanga di kampuang ko, Bang? Ongkak. Apo ongkak tu, Bang? Ongkak tu, tu ah. Garobak tu ah. Oh, garobak. Garobak. Oke, terima kasih, Bang. Yo. Bapak! Apo kato-kato yang kurang didanga urang? Apo? Apo kato-kato yang jarang didanga urang? Yang jarang didanga urang? Yo. Kato-kato yang jarang didanga urang apo? Kalela tanpa madu. Apo arti tu? Kalela tanpa madu tu kampret. Oh, itu. Alah, makasih. Ya, sama-sama. Kawan, op, apo kata-kata yang jarang didanga urang? Pinyaram. Pinyaram tu apo tu? Kue. Oh, sejenis kue tradisional, eh? Yo. Apo kato yang kurang didanga urang, bro? Nan jarang didanga urang. Ha. Mamamah. Mamamah, ah, gaek, ini laki-laki. Mamah ko apo ibarat e ko, ah? Ko sadang mamah ini ko, ah. Lancue. Malancue, makan, mangunyah, mamamah namo tu. Ibaratnyo labiah ka jawi. Oh, itu. Terima kasih, bro. Yup. Halo, Bang. Ah, kata-kata yang jarang didanga urang ni, Bang. Oh, tajak. Tajak tu apo tu? Ko tajak ko. Ko tajak namo e ko. Ko tajak ko. Ya, makasih. Tajak namo e. Ya, makasih, Bang. Ada deh. Bang, misi, Bang. Yo. Apo bahaso urang yang kurang didanga di kampuang kiro-kiro, Bang? Piriak sakitiak gongkeh. Ha, teh. Piriak tu cubit, sakitiak tu sedikit, gongkeh tu cabiak. Makasih, Bang. Bang, samo, Bang. Ha? Apo tu kato yang kurang didanga di kampuang Abang? Kurang didanga, umpun. Ah, teh umpun tu. Ko, umpun namo ko. Umpun pisang ko. Ko. Berarti akar. Akar. Oke. Terima kasih, Bang. Yo. Ka ma maraton? Ndak tahu ka ma. Belum lagi. Kiang. Tanyo ciek ajo. Apo tu kato yang jarang didanga urang kampuang ni? Kasinayuahan, ndak basitinah, ndak diaja dek urang dah. Ah, arti tanjiang. Kasinayuahan tu, anu, apo namo tu? Kagadang-gadangan. Berarti kongongehan. Kongongehan. Ah, ndak basitinah tu, ndak sopan. Ya, ndak sopan. Ya, awak lo jawek ya. Ya. Ndak basitinah tu, ndak diaja dek urang dayah ang tu. Berarti itu akal. Ya, akal dah, ya, tu. Terima kasih, bro. Ya, ya, sama-sama. Bang. Halo. Manga tu? Ado awak tanyo, Bang, ah. Apo kiro-kiro kata-kata yang jarang didanga urang? Oh, sangkak unggeh. Sangkak unggeh. Sangkak unggeh tu adalah Tu duo kata burung. Rumah buruang. Kandang buruang, eh. Kandang buruang. Unggeh tu buruang. Yo, ko unggeh, kua, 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 kua. Unggeh, kua. Unggeh, kua. Jadi lah, Bang. Makasih, Bang. Ado ka awak tanyo ciek dah. Kiro-kiro apo kata-kata nan jarang didanga urang? Pinggalan. Pinggalan tu apo tu? Ko bambu. Oh, bambu. Pila dah, pila dah. Yo, tu kama tampek nan kalam tu? Gilo jauah. Salam Pancasila. Salam Pancasila. Salam Pancasila. Ah, ini ko. Pak, awak nanyo, Pak. Lagi, apo kato-kato yang kurang didanga urang kini ni, Pak? Manculiak kulik manih. Manculiak. Ah, tu deh. Manculiak tu mangupas kulik manih. Model kuah ngupas yang kuah, kuah. Wah, ini semua itu. Patang kulik ini. Ya, makasih, makasih, Pak. Oke.